Meus amores. Minis, hoje me li pa me na nhos um bom dia, boa tarde ou um boa noite. Ta di, tudo ta depende di hora ki nhos odja kel vídeo li, né? Bom, antes di mas, nhos seja bem-vindo a es página. Primeiramente, N ta agradece a cada um di nhos ki sigi es página, ki ta manda-m mensajen, ta da-m forsa mesmu, ta fla-m pa N ka dizisti. Txeu ta manda-m mensajen ta fla-m ma dja N dura N ka faze nada. Minis, sô di faktu di nhos ta lenbra di mi mesmu sen faze nada, é un bon koraji, un bon koraji mesmu. Até dja N perguntadu si N ka sa ta kanta más, né? Mas nhos fika atentu, brevimenti N ta. N ta da nhos algu. Nes mumentu sta konplikadu, mas nu ta faze pusível di faze algun kusa pa nhos. Nhos sabe ma vida ten altus i baxus i prinsipalmenti nes mumentu ki nu sta vive li. Nunka ka nu skese di pidi Deus pa da-nu koraji, nu mante nos fé, nu reza, nu reza kada manhan, nu agradese Deus pa más un dia. Bu Elisimeru fla pa nu reza. Pa nu pidi Deus pa djuda-nu. É isu ki nu ten ki faze. Nu djunta, nu reza, nu pidi Deus pa djuda-nu, pa libra-nu, pa libra-nu di tudu mal. Nu pidi-l pa ki es duénsa dizaparese di es mundu. Dja nu sabe ma ka ta ser fásil, nen di un óra pa otu, mas nu pidi. Pa ki a kada dia pa manxe ménus kazu ti ki dizaparese. Bon, N ben so da nhos un alô, dja N sa papia dimás pa vídiu ka fika kunpridu. N ta dexa nhos, nhos fika dretu. N ta dizeja nhos un bon dia, un bon trabadju pa kenha ki sta na trabadju i milhoras pa kenha ki sta duenti. Un bon koraji pa nos tudu, nu poi forsa. Ki un dia nu ta sai di kel momentu ki nu sta li. É difísil, mas fé na Deus. Un beju grandi pa nhos, nhos fika dretu, un bon dia. Senpri nhos, mas e senpri nhos. Senpri nhos, uh oh, oh, mas é senpri nhos, ei, ei, ei.